2019 o je TSF rok sara North East bai dagokjagwi CAB no mwthaknani bagwi nai kasulai guli fire khaijagwi guli nanglaimani din, din kosom. Moni bagwi tini o joto phai manjaknai rokno hambai. Hai khe sabo cholikha. Borok dopha long live. TSF long live. Hey guys, good morning, phung kaham. Tini 8 January 2025 do mane kosom sal to, kosom sal bo tini mane saimale black sal hano. Khe black day hano mane English bai ta. Chwng tini thanai Madhab Dosra agi koklaimani jaga, a jaga o. Borok sap tong tong ya norok. Yang tini ni borok bang mas ke tini. Chini school ni thanai do. Ang school dere sung. School dere se abo khe mane nogo tong extra. I ket khe school ni kan. Abo dere se ta. School dere se abo to. Friends, hwnkhe tabuk chwng thanglaini khe ko. Aje chwng tak borok bangma khe chwng chosma thupjak oro. Chwng mar tong manje chosma daba. Om Malindra Musu. Dani mas use khlai gure Narayan. Nayang bo wake wake bang bang mar no ras kiri ngi nahla bu tela bia. Yang na je. White talk. Sare, sama sama kena je nahla bro. Asuk jol jabo dah dah ke. Ko. Belanja. Guys, apa? Ang bono video ma kaya ba. Video po, dadi das payo. Ani guys, ang dam ni bag bai tung kha. Oh, busuk dam nor semali na. Oh, ka sari de guys, bai tu. Aje or tap tap to. Aje chwng tak kharam bazar bazar hamya jotono dol dol jotono chwng sasa jotono khusi khe thangjak. O bhai rok chwng 10 taka nai. Tongni dam. Ei kok ta sani rang malik ni ang no kun kunya. Yang nai borok borok chwng man manai. Yang tong mama Somrat. Tam sang sinan thai thai bolago. Basandika. Bismillah de. Apon. So guys, tini ni vlog ang belai kaham. Tini wansuk tongo nini vlog no. Tini thana nai ke pulai ya bai. Bilma khana batal saka tak bosonai. Nini vlog bo sangre ba. Ani vlog to ta jodi video to ko sepra. Okay, okay, okay. Chwng tak norok bai ar thang man lasinai bwrwi rok busuk bang bai chwng salia nokno. Oke, mare piri hande. Borok busuk bang bai salia ar thang nugui se manai chwng borok busuk bang bai. Nwng tini borok thana. Biko bukhuk rok borok lai tongkha. Biko nai tongni. Borok lai tongmani. Bwrwi sida sida. Borok lai man nai nukha na. Netan ser ka thino te khe saugari ne bor tam. O jaga da. Kubui. Ku nali gana. Are ar thima la sini sini. Dophani bagwi khorang tisanai, o hamkrai bagwi. Hukumu, hukumu, Bangalore o TSF. Delhi o TSF. TSF! TSF! TSF long live! TSF long live! TSF long live! TSF long live! Borok. dopha long live. Laithanai 2019 8 January o chini borokno sal kwthang kwthang naisik kokmani Tripura sorkar jobab ma rwnai. Hai khe choba cholinai. Hai khe choba cholikha. TSF long live. Borok dopha long live. TSF long live. Borok dopha long live. 8 January. 8 January. CAA no chwng maniya. CAA thu thu. TSF ni hojulwi. TSF ni hojulwi. 2019 January 8 tarikh je sal kwthang chini borok saka guli kokmani bagwi rajya sarkar jobab ma rwnai. Eka choba kotor cholikha. Chwng ta cha nwngnai tongo. Bor nungya thang chwng chwng paiya ho. Chagra bai nung tongo. Pura best. 2019 o je TSF rok sara North East bai dagokjagwi CAB no mwthaknani bagwi nai kasulai guli fire khaijagwi guli nanglaimani din, din kosom. Moni bagwi tini o joto phai manjaknai rokno hambai. Especially ang hambai rwnani muchungo tini o phai manjak phaikha chini kwcham TSF ni borom gwnang TTAADC ni chairman, bono paiphlaiya hambai. Mohai kheno manjak phaikha agini TSF kwcham borom gwnang Sir Robindro, EM, tabuk bortoman TTAADC ni education. Mohai kheno phai manjak phaikha chini president kwcham, tabuk bortomano MLA, borom gwnang Biswajit Koloi, bonobo hambai. Mohai kheno hambai yapharo chini kwcham 2019 jorani GS borom gwnang Sir Sunil, bonobo hambai. Mohai kheno protekta TSF o buddhi khadi rwi tongnai, chwngno chubai tongnai borom gwnang Sir Anthony, bonobo paiphlaiya hambai belai belai khe. Tai mohai kheno joto manjak phainai chini Vice President, chini borom gwnang Sudev, bonobo hambai. Mohai kheno ani khajani tabukni student pori tongnai, TSF no hamjagwi chubai tongnai, norokno jotono no hambai yaphari thaisa thaini kok sanai. Belai muitu horwi uansuk ang khe kha kamo. Thik a din, a sal, 1ta bai 2ta ni bisingo jokhon chini borok rok maya khuijagwi nai, muri bata sapan chalaino hwnwi nai, thik ang aroni kutuli phainai, bridge o sokpai dorop. A jora kheno guli tham tham khnakha. Hwnkhe no yango khaphruma phaikha bata cha na phainani bosta, ani logi tongo Joyonto. Thik bo hai kheno chini a jorani tabukni bortoman MLA 17 Golaghata-ni Da Manob. Bini gari chabi bo ani yaphao. Bini gari thik o jagao bathakjak. Guli khai yang khaprum phaibai gangkano yango khaprum ma thangkha. Ulo hotat sa muitu mankha darani gari khamchinai. Dodoro dodoro yang kaisa phainai a gari talanginai khumulung bagak ma thangkha. Guli nangjak, tuphailai phaikha ambulance kasujakha. Belai khe kha khamo. Moni bagwino khajani takhuk tai bukhuk song ang o kokno sanani muchungo. Kubui obono proman. Kubui kunu dino phano mechen jaglak. Tini joi wngmani proman obono 2019 salo guli nangmani porebo chini logi Kaitor tongmani bagwi, kubuini logi Bhagwan tongmani bagwi tini o tabuk sak jora chini borok khoroksa phano dukhu mano hwnwi phano langma chonai kwrwikha. Aboni bagwino khajani takhuk tai bukhuk song chwng kubuino sininani nangnai. Moni bagwino jora jora khe dukhubo nango. Tini o kwbangma borok political mang hwnwi hwnlai. Tak chini panda paikha. Tak thanai nogo direct posting. Joto hachal thangmani phaiyano.